coś bardziej luźnego. Chodzi o stereotypy i ciekawostki dotyczące Kaszub i Kaszubów. Pierwszy taki stereotyp to dotyczący tego, gdzie są Kaszupy, gdzie właściwie żyją ci Kaszupy. Bardzo często funkcjonuje taki stereotyp, że Kaszupy to jest Kartuzy i Kościerzyna i okoliczne wsie. To się zgadza. Już jak się jedzie do Pucka, do Władysławowa, to się jedzie już nad morze. A na Kaszuby to tam, gdzie są lasy, jeziora i Kaszubi Szuwaro-Bagienni najlepiej, by fajnie do tego pasowali. Jest to wielkie obcięcie Kaszub, wielkie zubożenie tego terenu, bo tak naprawdę to jest dwa z ilu? Pucki, Wejherowski, Lęborski, Kartuski, Kościelski, Chojnicki, Bytowski, Lęborski, Słupski, czyli trzy powiaty grodzkie, więc tych powiatów kaszubskich jest kilkanaście. Według tego stereotypu spłycamy to tylko do dwóch. Kaszubskie instrumenty. To nie są instrumenty muzyczne. To są instrumenty obrzędowe. Do tego panowie grają na tym, na czym grają, bo na tym nie grano kiedyś na zabawach, tylko z tymi instrumentami chodzili kolędnicy, na przykład kasiepści z Ksiepce używali kolędniczy, czyli gwiździe, używano to w czasie zaduszek, żeby odpędzić złe duchy. Podobne zastosowanie miał Burczybas, który w ogóle też ma ciekawą historię, o której za chwilkę. Tutaj nie mam zdjęcia bazunę, czyli takiej długiej trąby pasterskiej, 2-3 metrowej. To też jest instrument obrzędowy. Dopiero folkloryzm w XX wieku wprowadził to tak samo jak ten tak zwany strój ludowy, a właściwie strój świetlicowy do zespołu folklorystycznych, tak też wprowadzono te instrumenty. Panowie zaraz zaprezentują, na czym się grało na Kaszubach rzeczywiście.